Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 21, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Thantlang peng ih mawṭaw tla mi pakhat a thi. Falam peng ah doawknak a sosang. Ralhrang Myanmar mipi 7476 an that. Russia bom thlaknak in Ukraine mi 26 an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Thantlang peng ih mawṭaw tla mi pakhat a thi. Chin ramkulh Thantlang peng Vanzang tlang tluan Vanzang khua kiangah November ni 20, mizan nai 8 le minit 20 hrawngah khualtlawng phur mawṭaw pakhat a let ih, cumi ah vansiat thlak zetin naunau pom lai nunau pakhat a nunnak a liam tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Mawṭaw accident-nak hmun hi Sawpum khualam in Vanzang khua luhnak lungphunmi kiangah a si. Mawṭaw sung ih totu hi minung 39 hrawng an si ih, cuih sungah thla 10 hrawng naute neitu nunau pakhat cu a nunnak a liam. A dang minung 38 pawl khal an zate deuh thaw in hriamhma an tuar tiah theih a si. Cuih hriamhma ngahtu sungah hriamhma besia ngah khal an um. A kiangkap ih um Farrawn khuami hrekkhat le Sawpum khuami hrekkhat pawl khal runsuah hnaṭuan dingin an feh tiah a hmun ih buaipitu pawl cun an sim. Falam peng ah doawknak a sosang. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi ihsin Falam pantu ralhrang pawl cu Chin dothlennak sualtu pawlkom pawl a simi Chin Brotherhood, CNDF le Chinland Council telin ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do. Chin ramkulh Falam peng sung ih doawknak a sosan tuk ruangah ralhrang pawl cun raldonak vanzam tiang an hmang. Cumi lakah Chin dothlennak sualtu le ṭangrual mipi ralkap pawl cu dungsip men loin nasa sawn in ralhrang doawknak an fehpi ruangah ralhrang minung 10 tlun an thenfai thei zo vekin ralhrang pawl hin ihsin ralthuam laksak ngahmi khal an nei. November ni 20 sun khalah Falam peng Ṭhungṭhul khua kiangah ralhrang council le Chin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap karlak ah nasa takin doawknak a suak. November ni 20 sun ih doawknak ah ralhrang council sung ih mithi le hriamhma an um nain minung paziat an thi ih minung paziat in hriamhma an ngah timi a cakcin kan thei fiang hrih lo tiah Chin dothlennak sualtu sung ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a sim. Tuiṭum Chin ramkulh Uibula khuapi ihsin Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu a hleice in CNDF le Chinland Council pawl ih rak domi a si. November ni 20 sun ih ralhrang doawknak an fehpimi ah Kali khuapi ihsin Taingen le Falam pantu thuneihnak latu ralhrang council pawl thawn Falam kiangkap ih doawknak ah Chin ralkap CNO CNDF paralṭha mihrat khuakhiang Salai Joseph cun Chin ram le miphun hrangah a nunnak a hlan a si. Chin mipi in upatnak sang bik kan lo pe. Cawl hahdam aw, na thisen man a lak lo ding. Chin ram in zalennak ngah hram sehlaw, upatnak sang bik kan lo pe. Ralhrang pawl Falam khuapi an luh thei lonak dingah le Chin dothlennak sualtu pawl in ralhrang an dawitlan thluh theinak dingah dunglam ihsin dinpitu mipi pawl dinhmun in thazaang pe in thlaza cam bawm cio dingah Chin ralkap ralhmai thuthang pawl cu mipi pawl hnenah an sawm. Cuvekin hmunram no ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin ramkulh sung ih an luh thluh zo ruangah Chin ramkulh Falam peng sungah beunak hawl raltlantu Kali thlanglam ih mipi telin minung 20000 tlun pawl hrangah pawisuak in ei in tuamhlawm awknak sivai, zansim puan le hnipuan hlumlam khal bawmnak an ṭul zet tiah CNO CNDF thupuangtu Salai Ṭhimmi cun a sim. CNO CNDF thupuangtu Salai Ṭhimmi cun tufang Chin ramkulh Falam peng sungah beunak hawl raltlan minung 20000 tlun an um. Cuih raltlan pawl cu a himnak khuate le hramlak ah ral an tlan. Tufang ah fangfai, siti, pe, tuamhlawm awknak sivai, inn tlun khuh, thlatang a si vekin hnipuan hlum pawl khal pawisuak in bawmnak an ṭul. Kali peng thlanglam Latchawng, Nakmio, Hakha le a kiangkap ih mipi pawl cu Chin ramkulh panin beunak hawl ral an tlan. Tufang raltlantu sung ih nauhak minung 3000 tlun telin minung 20000 tlun pawl cu a him ding tian ruahnak khuate le hramlak ah beunak hawl ral an tlan. Falam khuapi pan ih hmunram no ralhrang pawl khal Chin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in nitin rori in an rak do tiah CNO CNDF thupuangtu Salai Ṭhimmi cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cu Sakai ramṭhen Kali peng in a liamcia October ni 27 sun ihsin thawk Kali peng thlanglam Kali le Kankaw lamah hmun hnih hmunram an nor hnu Kali, Natchawng, Chawngkhua, Hakha le lam in Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi an hon luhcilh. Uibula khuapi in Falam khuapi cu November ni 3 sun ihsin ralhrang thazaang mipum 400 tlun thawn hmunram an nor. Cuih ralhrang hmunram nortu pawl cu Chin dothlennak sualtu pawl in nitin rori in an rak do tiah operation lam ih zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Ralhrang in Myanmar mipi 7476 an that. 2021 kum February ni 1 sun ralhrang pawl in Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak a rak lak ihsin 2025 kum November ni 20 sun tiangah ralhrang le an kuthnuai ralthuam kai pawl ruangah dothlengnak caan sung ih nunnak liamtu, democracy ngah theinak ding hrangih cangvaihnak tuahtu le tualsung mipi minung 7476 an um zo, tiah ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hi bawmhnak petu pawl kom AAPP cun November ni 20 zan lamah thusuah an tuah. AAPP pawl ih an hminsinmi sungah cun dik lo zet ih thuneihnak latu thawn pehpar aw in ralhrang council pawl cun tualsung mipi minung 30000 an kai. Kaikhih tong tualsung mipi minung 30000 sungah minung 22680 pawl cu ralhrang pawl in an kut sungah an ret lai. Ralhrang kut sung ih um hrih laitu sungah mipi minung 11392 pawl cu dik lo zetin thawng an thla tiah kan thei. Kan ih ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnenih bawmhnak petu pawl kom AAPP pawl ih kan nemhngetmi ah November ni 20 sun tiang hrilawknak dan le dun thawn pehpar aw in ralhrang pawl cun dik lo zetin mipi 85 an kai. An hmin thawn kan nemhnget thei hrih lomi le zingzoinak kan tuah rero laimi minung 54 khal an um hrih lai. A tlun ih hminsinnak kan tuahmi pawl hi kan thei bancin le kan zingzoi thei bancin a si tikah leilam ahcun a tlun ih kan tarlangmi hnakin an tam sawn thei. Thuhla felfai thei dingin zingzoinak kan tuah rero lai. Hminsinnak diktak kan tuah hnu ah a ranglam in thusuahnak kan tuah lehsal ding. Thuneihnak latu ralhrang pawl ih an cangvaih dan le hminsinnak kan tuahmi sungah cun 2025 kum September ni 1 sun ihsin November ni 20 sun tiang Sagaing ramṭhen sungah ralhrang pawl ruangah nunau minung 27, mipa minung 55, zate kom in minung 82 an thi. Ralhrang ruangih nunnak liamtu mipi minung 82 pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi pawl an si. Cuih sungah kum 18 hnuai lam nauhak minung 15 an tel. Ralhrang ruangih nunnak liamtu minung 82 sungah minung 54 pawl hi ralhrang pawl in dan buarternak in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruangih nunnak liamtu pawl an si. Sagaing ramṭhen sungah ralhrang kut thlaknak ruangih nunnak liamtu minung 79 khal a um lai nain an hmin thawn kan nemhnget thei hrih lo. Dik zetin nemhngetnak tuah thei dingin zingzoinak khal kan tuah rero lai. November ni 18 zanlam nai 4 hrawng khalah Sagaing ramṭhen Kani peng Min U khua kiangah ralhrang pawl cun ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah CDM tlawng siamah pakhat a rak thi. Anih hi Tayapin khua sung ih ummi a si. Min U khua lam ih lo a feh lai ah ralhrang pawl in bom thawn an thlak thapmi a si, tiah ramkhel thu ruangih thawngtlatu pawl hnenih bawmhnak petu pawl kom AAPP cun an hminsinmi sungah an tarlang. Russia bom thlaknak in Ukraine mi 26 an thi. Ukraine ram sung ih tlaknak lam tualsung mipi pawl umnak ah Russia pawl cun drone le rocket pawl thawn nasa takin an kah ruangah nauhak telin mipi minung 26 hnakin mal lo an thi, tiah Ukraine ram sung ṭuanvo neitu pawl cun November ni 20 zan lamah an sim. Ukraine acozah thuneitu pawl ih an sim dan vek a si le Russia ram pawl in tumhrim nei in drone le rocket hmangin bom an thlaknak cu Ternopil khuapi ah bom pahnih a tla puak. Hi hmunram hi Russia le Ukraine ram hnih karlak ih doawknak a rak suah lai khalah bom thlak dah lonak hmunram a si. Tuiṭum Russia pawl ih bom an thlakmi zoh tikah Ukraine ih tlaknak lam hmunram sungah a rak thlak bikmi bom puahnak a si. Drone le rocket thawn an kahmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ah khal minung tamzet an um. Kan ram sung ralkap pawl umnak ah bom an thlak lo. Mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu bat hrim in bom an thlakmi a si. Hi bom thlaknak ruangah nauhak telin mipi minung 26 hnakin mal lo an thi ih minung 93 pawl in hriamhma an ngah. Bom thlaknak ruangih nunnak liamtu minung 26 sungah minung 18 pawl hi nauhak an si. Ukraine ram sung ih tlunlam ralkhamnak hmunpi hnaṭuantu Ukraine van ralkap pawl cu Russia ih S-101 rocket thawn an kah ruangah building siatmi khal a um. Russia ram pawl cun sualsuah rori in Ternopil kiangkap ih Labis le Aibanu, Phromik hmunram pawl khalah nasa takin bom an thlak. Cuvekin November ni 19 sun khalah Ukraine ram sung nisuahnak lam ih um Kharkiv khuapi cu Russia ram pawl in drone thawn nasa takin bom an thlak ruangah tualsung mipi minung 30 tlun pawl in hriamhma an ngah. Ukraine van ralkap pawl cun Russia ram pawl ih kahmi drone 476 sungah drone 443 le rocket 48 sungah rocket 41 pawl cu tlunlam ralkhamnak in rak kah puaksak thei. Hi sungah rocket 10 pawl hi nitlaknak lam ram pawl ih bommi F-16 raldonak vanzam thawn an thlakmi a si, tiah Ukraine acozah thuneitu pawl cun an sim. 2022 kum ah Russia pawl in Ukraine ram sung luh cil an rat do ihsin Ternopil khuapi hi cutluk in do a rat tong lo. Russia ram pawl ih bom an thlakmi pawl hi kutzung siartak fang lawng a si. Ternopil hi Kyiv khuapi hnakin nitlaknak lam Poland thawn ramri dai aw temi a si. Online social le video hriatkhat sungah cun tumvan boruak ihsin Russia ram pawl ih an kahmi drone le vanzam pawl hmuh thei dingin a um nain Ukraine vanralkap pawl ih an kah thlakmi hmuh ding a um tuk lo. Video sungah cun Ukraine vanralkap pawl Russia ram pawl ih drone le rocket malte lawng an kap puak. Russia ram pawl in tumhrim rori in bom an thlakmi sung ih a siatmi tualsung mipi umnak inn building hriatkhat a siatmi pawl cu Ukraine President Zelensky cun Russia ram pawl ih bom puak pettermi pawl cu amai social media cahmai parah a tarlang ih Russia ram pawl in tumhrim nei rori in raldonak vanzam thawn bom in thlakmi ah sunralmi tamzet kan nei. Mawhnak nei lo tualsung mipi minung tamzet an thi. Minung tamzet in hriamhma an ngah. Minung tamzet in umnak ding inn an nei nawn lo. Sunzatlaknak kan tong. Bom thlaknak ruangih inn cimmi inn an ngahmi hrantang pawl kha kan run suak ṭheh man hrih lo. An ṭah aw thawm cu Ukraine ram sung tiang a thang thluh. Ziang thei hrih lo nauhak tiang an thi. Hi nauhak pawl hi hmailam caan ih Ukraine ram ṭhansotertu ding an si. Curuangah kannih khal daitein um men kan tum lo. A ṭul ahcun tuiṭum ih bom in thlakmi hnak ih tam in Russia kan lehrulh ve ding a si, tiin Ukraine President Zelensky cun a sim. Russia ram sung ih Defense Ministry hmunpi pawl cun Ukraine ram sung ih kan kah duhnak, kan hmuibanak rori ah bom kan thlak ngah, kan hmuitinmi rori bom kan thlak ngah ruangah Ukraine ram sung ih operation thawn a pehpar awmi khatlam zawng ralthuam retnak, ralthuam an tuahnak le an hmun poimawh pawl kha kan siatsuahsak ngah, tiah Russia ram sung ih Defense Ministry hmunpi pawl cun an sim. Hihi Ukraine le Russia ram hnih karlak ih kah colhnak a um hnuah atu vekin lehrulnak kan tuahmi a si, tiah Russia lam cun an phuang. Ukraine ram pawl in ti hrim in November ni 18 sun ah Russia ram sung thlanglam ih khuapi pakhat ah rocket pali thawn in kap nain leihnuai a thlen hlanah kan kah puaksak thluh, tiah Russia lam cun an sim. Ukraine ralkap pawl cun America ih bommi ATACMS lamhla kahnak rocket hmangin Russia ram sung ih kan hmuitinnak hmunram ah kan kap puak thei a si, tiah November ni 18 sun ih thusuahnak an tuahmi cu The Sun thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.